Oi. Oh. Tá a posto? Tá a posto? Ah. Senti su. Tá a posto? Dai che andemo a casa. Dai. Scuro. Andemo a casa? Ma dove stai a rompermi i coglioni? Andemo a casa, dai. Sto bene dove sono. Come stai bene dove sei? Andiamo a casa, dai. Carica bici in macchina, dai. Via. Io rompermi i coglioni. Perché? Volemo andartene, va? Guarda che ciamemo i carabinieri. Ciamemo l'ambulanza. O te portemo a casa o ciamemo i carabinieri. Ah, ciami. Guarda che xe scuro. Guarda che i ciamemo, eh. O te monti in machina o i ciamemo. Mi no go paura de ciamarli. Quindi, no, no, gnanca mi. Quindi te convien... Dai, via, monta in machina, dai. Andale. Qua xe a posto. Xe a posto tuto quanto, dai, via. Dopo vado a meter su lì, sì, è quello che fa, sì. Dai, andemo. Dai, vien su. Andemo, dai.